Goode Morjes, hola, de 20. Dach vom Fausten un Bäden. Een Tiet bosich, nich? Ekj sie soo excited to seenen, daut wie daut derchfieren nu. Un wie wellen kjikjen, waut Gott woat wieda doonen. Un eent, waut wie jeseenen haben, daut wie mea kjennen doonen, aus waut wie dochten. Lot mie dit sajen, dien Vestaunt, dien Denkjen kaun väl mea aus du denkjen deist. Waut du deist, nä, dee sajen ons Vestaunt, ekj jleew daut dee mau, ekj weet nich woo väl, krakjt 13 met 18% daut opp mau dreien deit, daut äwaje schauft, daut es wan daut too ladich es. Soo väl mea kjenn wie doonen. Un waut du eent, derch Fausten un Bäden, kjenn wie opp eemol seenen, daut wie kjennen väl mea doonen, aus wie jedocht hauden. Un ekj well die bloos vondoag Moot toospräakjen, wäa du, wua emma du best, daut du woascht nich oppjäwen un daut du woascht sajen, ekj kaun mea aus de Menschen sajen, ekj kaun mea aus ekj selfst denkjen doo, ekj kaun daut, waut de Herr jesajcht haft. Filippa 4:13 sajcht, aules es mäajlich, ooda, waut sajcht daut doa noch mol? Filippa 4:13, ekj mott jeschwind mol kjikjen, daut hia rajcht sajen. Aules es mäajlich fa dee, waut doa jleewen doonen. Ekj jleew, daut es doa soo, nä, ekj well daut hia mol fuaz hia eent seenen. Filippa 4:13 sajcht, ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt, krakjt. Soo, un daut es, waut wie jleewen doonen vondoag. Un ekj hab vondoag een bät een Wuat fa die, waut de Herr mie hia säd, daut ekj fruach, waut es vondoag daut Wuat? Waut es de 20. Dach fa een Wuat fa ons? Un daut sajcht, doa sent Menschen, dee haben oppjejäft met daut, waut see haben aunjefongen. Mott sajen, see es dit, doa sent emma wada Menschen, dee faulen trigj en Sind. Doa sent emma wada Menschen, dee haben jesajcht, ekj woa nich trigj Dinja doonen. Dit es, waut ekj mie hab väajenomen, dit es, waut ekj woa mien gaunzet Läwen doonen, un dit es, wäa ekj sie, un dit es, waut ekj woa doonen. Un du weetst krakjt, von waut ekj hia räd. Ekj jleew, du best, ekj weens hast ons dee Dinja foaken jedonen. Un dan opp eemol hastich see ekj daut ekj sie jefollen. Opp eemol hastich see ekj daut, daut waut ekj docht, waut ekj wull doonen, daut doo ekj opp eemol nich. Un ekj well die vondoag een bät een Wuat sajen hia un soo waut en Markus, en de 14. Kapitel, Varsch 20, woat et hia sajen, daut, un dan well wie een kjlien bät aungonen, aus daut waut deit, wan ekj, du sajchst, dan, wie woaren nich, wie woaren nich, un dit un dit. Un dan oba wie daut doch doonen, deit daut waut en de Jeistawelt. Un moakt daut een Unjascheet, ooda deit daut nich? Horch, waut et hia sajen deit. Daut sajcht hia en soo, Petrus säd, oh jo, Jesus haud hia, es dit, doa mott wie een bät aun denkjen, dit wia krakjt ver Jesus aum Kjriez jenoagelt wort, wua see em Goaden bennen wieren, un wua Jesus jinkj bäden. Oba Petrus säd es dit, Petrus säd, un wan see die aula veloten sullen, ekj woa nich. Jesus haud jesajcht, see wudden am aula doano veloten. Dee säd, de Hoad woat aunjeriepen woaren un de Schop, dee woaren aula am foaren loten. Un Petrus säd, ekj woa nich. Dan Varsch 30 sajcht daut, Jesus säd, ekj saj die de Woarheit, vondoag un ea de Hon dise Nacht tweemol jekjreit haft, woascht du die aul dreemol von mie loosjesajcht haben. Oba Petrus bleef doaropp stonen, un wan ekj met die toop stoawen mucht, ekj woa nich von die loossajen. Un see säden aula soo. Waut je, dit es een sea interessauntet Dinkj. Dee säden aula soo, oba Petrus doaropp met sien Mul rut säd. Hee säd, es dit, ekj woa die nich velieren. Ekj woa nich mie loossajen. Ekj weet, wäa ekj sie. Ekj kaun dit doonen, because ekj hab Gloowen, dit kaun ekj doonen. Un waut je, Jesus wist daut. Jesus säd, Petrus, hey, doo een kjlien bät Jeduld loten. Du hast hia somewhat jesajcht, waut du nich mea weeten deist. Un nu woa wie hia mol een kjlien bät wieda gonen, seenen, waut deit daut. Krakjt nu jrod, wan wie sajen, un soo väl Menschen sajen, oh, wan du die hast von Herrn loosjesajcht, wan du hast dise Dinja jedonen, weetst waut, daut es aula okay. Nu go bloos verwoats. Ekj well die sajen, daut deit waut, wan du waut sajen deist. Daut deit waut, wan du die loossajen deist. Daut deit waut, wan du jesajcht hast, du woascht dit kjennen doonen un du deist daut oba doch. Oba hia es waut ekj die well hia sajen. Horch mol, waut hia sajen deit. Nu wia et, daut Jesus wia aum Kjriez jestorwen. Jesus haud am dree Doag em Grauf jewast. Jesus stunt opp. Un nu wia Maria, wia doa bie daut Grauf un dee wull Jesus doa ensaulwen. Oba nu wia eent, nu wia Jesus vom Doot oppjestonen. Oba nu sajcht Jesus eent, sajcht hee hia soo, dän 16. Kapitel, Markus 16, Varsch 7 sajcht hee: Oba go un saj de Jinja un Petrus daut, daut ekj sie oppjestonen, daut see sellen no Galiläa gonen. Un dit wia een sea interessauntet Dinkj, waut ekj hia saj. Dit sajcht, go saj miene Jinja un Petrus. Wuarom wia Petrus nich mea sien Jinja? Because Petrus haud sikj loosjesajcht von Jesus. Wan du sajchst, daut jeit nich, daut wie nich ons Mul nich Krauft haft, daut haft Krauft en de Jeistawelt, daut haft Krauft hia opp Ieed. Oba Petrus, dee haud sikj loosjesajcht dreemol von Jesus, ons es daut aula bekaunt. Oba vondoag well ekj eena sajen, doa wia somewhat passieet, wan Petrus jesajcht haud: "Ekj kjan dän nich, ekj weet nich von waut jie räden." Because Petrus wia angst, oba Petrus säd sikj loos von Jesus. Oba nu sajcht Jesus es dit, sajcht hee: "Go saj miene Jinja un Petrus daut, daut jie sellen no Galiläa gonen." Un Johanes sajcht et ea noch krakjt soo staut. Oba hia well ekj bloos sajen, dit es waut vondoag passieren deit. Wan ekj un du ons han loosjesajcht, wan du un ekj Dinja jedonen han, woa wie Buße doonen, Jesus es emma wada doa. Un dee well die wiesen, woo sea hee ons leewen deit. Hia een Enjstje wieda, doa soo daut Jesus es dit, dan kjeem doa han, wua see Fesch äten deeden, un daut es en Johanes doa soo. Oba, I mean, wua see feschen deeden, wan Petrus säd: "Mie es aules en Ordnunk, ekj go feschen", un de aundre Jinja säden: "Ekj hinjaraun." Petrus, dee wia wajch un dee fesch, un dan wan hee trigj kjeem, dan wia Jesus doa aun de Kaunt un muak een Fesch reed fa dee, daut dee äten kunnen. Un dan fruach Jesus dän dreemol: "Leefst du mie?" Un ieescht haud Petrus dän dreemol veloagen. Un weet jie waut, nu fruach Jesus dän dreemol: "Leefst du mie? Wan du mie leewen deist, dan go doo dise Dinja." Jesus well am daut mol wiesen, waut daut wia, wäa hee wia. Daut hee nich sull sien Vetruen opp sikj selfst saten, sonda hee sull sien Vetruen opp Jesus saten. Doawäajen fruach hee dän dreemol, bat daut soo deep jinkj, daut Petrus nich mea nau wist, von waut rät Jesus hia. Jesus well am wiesen, wäa siene Leew to am wia, ea hee siene Leew kunn to am jäwen. Kjenn jie mie vestonen? Jesus well wiesen, waut fa eene Leew hee fa Petrus haud, soo daut Petrus de Leew kunn trigj no Jesus jäwen. Doawäajen fruach hee am: "Leefst du mie?" Bat hee toom dredden Mol säd, un dan säd Petrus: "Du weetst, du weetst. Ekj leew die, oba du weetst bäta aun mien Läwen aun." Daut es waut Jesus mol well han, daut Petrus sikj soo mol ver am bloos mol hanschmieten un sajen: "Herr, du weetst, ekj jäw mie en diene Henj, du weetst wäa ekj sie, ekj woa daut doonen waut du west han." Oba daut interessaunte Dinkj wia, Petrus wia dee waut doa säd: "Ekj woa die nich velieren." Petrus wia dee, dee waut doa säd, dit deit mie sea, sea aunrieren hia un soo, dit deit. Petrus wia dee waut doa säd: "Du best de läwendja Gott." Waut de Menschen sajen, eena es Elijah, eena sajcht, du best disa un disa, oba du best de läwendja Gott sien Sän. Un Petrus wia uk dee, wua Jesus to dän säd: "Beesa Fient, hinja mie." Weet jie, dee leet sikj von sien Fleesch rejieren, von dän Jeist. Dan sajcht hee: "Beesa Fient, hinja mie." Petrus wia dee, waut doa bie Jesus wia un säd: "Ekj woa die nich velieren." Petrus wia dee, dee waut doa dreemol dän velieren deed. Petrus wia dee, wan de Frues kjeemen sajen daut Jesus wia oppjestonen, dee randen em Grauf, dee sajen, dee randen doa rein, aule han en Johanes, oba dee bleewen buten biem Grauf stonen. Petrus wia dee, waut doa daut ieeschte nenn jinkj un kjikjt, seenen woo daut Grauf von bennen wia. Petrus wia dee, wua Jesus lota met räd un fruach: "Leefst du mie?" Weet jie, dit es een sea interessauntet Dinkj. Dee wäa daut mieeschte Mol oppmesten deed, dee wäa daut mieeschte Mol säd: "Ekj weet selfst nich wäa ekj sie. Ekj proow bloos to gonen. Ekj proow daut Baste to doonen, oba ekj mess hia mank opp. Ekj weet nich wuarom. Oba daut feelt soo, ekj, dit schauf nich." Oba hee deed Buße, krakjt soo aus wan hee dän dreemol veloaren haud. Hee jinkj rut un hee deed Buße un hee säd: "Ekj well et nich soo stonen." Jesus neem dän trigj opp un säd: "Komm hia, komm hia. Weet jie waut, du hast die loosjesajcht aus mien Jinja. Oba ekj woa die trigj aunnämen aus mien Jinja, oba nich bloos aus mien Jinja. Ekj woa die trigj aunnämen, ekj woa die wiesen groote, majchtje Dinja, waut derch die woaren passieren." Un eena, some von junt waut hia hieren doonen, jie woaren sajen: "Ekj hab soo väl oppjemest, ekj hab soo väl Dinja jedonen." Weet jie waut, de Herr, dee kjikjt no dee waut doa Buße doonen un dee waut doa wada oppstonen un dan sajcht hee emma wada: "Komm no mie. Du hast die loosjesajcht, oba du deetst Buße, komm no mie. Ekj woa die groote Dinja wiesen." Een interessauntet Dinkj wia, Petrus wia dee, waut en Aposteljeschicht 2 prädjen deed. Petrus wia dee, waut en Aposteljeschicht 3, wua hee prädjen deed. Petrus wia dee, waut de Doodje oppwakjen deed. Doa es de eene eldre Fru doa en Aposteljeschicht. Petrus deed soo väl Dinja, oba wie seenen, daut dee es derch eene Mess jegonen, dee es derch Dinja jegonen, wua de mieeschte Prädjasch, de mieeschte Menschen wudden sajen, dee es nich jequalified to een Prädja sennen. Dee es nich eena, waut doa sull irjentwaut sennen fa Menschen. Oba lot mie dit sajen, wan du uk nich jequalified best bie Menschen, oba waut Gott jesajcht haft un waut Jesus jesajcht haft, daut es, waut de Woarheit es. Un dee well ekj vondoag sajen, horch no Gott sien Wuat. Ekj sie uk nich qualified to Menschen prädjen. Oba Jesus sajcht, du best miena, du best, hast soo väl oppjemessen. Ekj saj, eena sajcht, ekj hab soo väl oppjemessen en mien Läwen. Oba waut Jesus jesajcht haft, opp daut vetru ekj, opp daut go ekj, un daut woat daut sennen. Un välmols woat Petrus veleicht soo jedocht haben, waut woat met mien Läwen noch mol passieren? Ekj hab wada oppjemest, ekj hab wada oppjemest. Ekj kaun bloos eenjemol, I don't know, woo junt daut es, oba soo aus Petrus doa soo haud Jesus dreemol veloagen. Wan dee doa buten stunt, daut sajcht, dee kjikjt Jesus aun un dan kjrieech de Hon. Daut wia eefach soo aus Petrus dee hieed, wan de Hon kjrieen deed, daut Jesus siene Uagen to am räden deed un säd, waut hast du jedonen? Un, oba daut wia daut näakjste, waut Jesus siene Uagen däm wiesen deed, Petrus, ekj leew die. Petrus, ekj vetru opp die. Petrus, du best een aundra Mensch. Petrus, du darfst nich soo steit. Du kaust hia rutkomen. Daut es waut Petrus sach, Jesus siene Uagen von Leew. Daut es een, jo, na, Openboarunk. Openboarunk sajcht, daut Jesus siene Uagen sent soo aus brennendet Fia. Jesus kjikjt am aun, daut wia een Leew von Fia, waut en Petrus nenbrennen deed. Un Petrus feeld, daut Jesus siene Leew es hia, dee leeft mie. Dee jinkj rut un deed Buße un road bettalich sea. Oba weet jie waut, Judas, dee wia jrod soo opposite. Judas, dee haud sikj loten von dän Diewel enbillen, daut Jesus de Orrajchta wia, daut hee wudd jäajen Jesus komen. Un weet jie waut, oba Judas jinkj sikj henjen, enne Städ hee no Jesus siene Uagen kjikjen deed. Un ekj well die bloos vondoag sajen, doo no Jesus siene Uagen kjikjen, un du woascht eent seenen, daut es mie eendoont, woo sea du oppjemest hast. Daut es mie eendoont, woo sea du hast Jesus veloaren. Daut es eendoont, aus du best een Hura, een Stäla, een Dootmoaka, waut emma du jewast best, ooda waut du hast jedonen. Wan du Jesus siene Uagen woascht aunkjikjen, dan woascht du eent seenen. Leew, un daut du kaust Buße doonen, daut du kaust trigjkomen, daut du eewjet Läwen hast fa dee, waut doa jleewen doonen. Daut es waut Jesus, woo dee die aunkjikjen deed. Wan Menschen die uk aunkjikjen un sajen, du best daut nich wieet. Oba Jesus sajcht, du best. Un horch mol, krakjt dee Jrots, waut dee soo sea oppjemest haud, dee waut doa soo säd, waut emma reed wia toom gonen. Un weet jie waut, un some Menschen sent emma reed fuaz toom gonen. Un dan sajen see, oh, dit es disa wada, dee sajcht wada, dee es derch Deliverance jegonen. Un dee haft wada sikj loten von beese Jeista frie woaren un waut emma. Un morjen woat dee wada krakjt en deeselwje Mess sennen. Oh, dee es emma wada daut ieeschte väaren un lat sikj bäden. Oba morjen es hee wada en dautselwje Mess. Lot mie dit sajen. Wan irjentwäa emma reed wia toom gonen, daut wia Petrus. Un wan uk irjentwäa emma reed wia, dee waut oppjemest haud, daut wia Petrus uk. Weet jie waut, Petrus wia de eensja, waut sikj wuag ut däm Boot rut to staupen, wan dee Jesus opp däm Wota gonen deed. Dee staupt rut un säd, wan daut du best, dan lot mie aum Wota no die komen. Daut ekj daut weet, daut du best. Dan sajcht Jesus, komm. Oba weet jie waut, de mieeschte von ons sajen, oh, Petrus wia dee, dee waut doa no de Sied kjikjen deed, no de Walen, un doawäajen jinkj dee unja. Oba lot mie dit sajen, Petrus wia uk dee, waut doa rutstaupt ut däm Boot. De aundre 11 bleewen em Boot bennen, wiels dee wullen sikj nich mol Dinja auntofangen. Un ekj well sajen, sea väl Menschen von dee, dee wullen sikj nich waut auntofangen, because doa es Angst, waut woat passieren. Oba Petrus säd, ekj well gonen, ekj well doa. Un maun mott sajen, daut dit, ekj well mie loten bäden fa mie, ekj well derch Deliverance gonen, ekj well loten, waut emma ekj kaun, ekj well fausten un bäden. Wan Menschen uk sajen, ekj mess emma wada opp, oba waut Jesus jesajcht haft, daut woa ekj doonen. Wan de Bibel sajt, daut ekj kaun frie sennen, dan woa ekj frie sennen. Oh, dee haft latst fa mie jebät, nu sie ekj wada jefollen. Well, who cares? Sto opp un doo Buße un go forwards. Jo, jo, ekj saj nich who cares, daut es veleicht een ladjet Wuat veleicht. Oba ekj saj, Jesus vejeft die, go forwards, sto opp, bliew nich lijen, bliew nich doa enne Akj, sto opp un go forwards, because daut es eene goode Tiet fa die. Du, waut du woagscht emma wada opptostonen, sto fresch opp. Dan don't, wan jie daut emma wada aun Kamera seenen, dan sajen, oh, nu es doa wada väa. Oh, nu daut dit, daut doa wada soo stonen. Weet jie waut? Halleluja. Halleluja. Freedom es fa mie un ekj woa daut doonen, waut Gott fa mie mie haft. Un daut es waut Petrus deed. Petrus wia aum Boot un, weet jie waut, dee jinkj doa rut aum Wota. Un waut, jo, hee jinkj to Schaund, de aundre wieren aula kjikjen, ah, nu jeit hee unja. Weet jie waut, bie Jesus foot hee en de Haunt un reet am doa rut. Petrus wia dee, waut säd: "Ekj woa die nich velieren", dee veluach am. Weet jie waut, lota wia Petrus daut ieeschte opp dän Grauf. Lota deed Jesus met Petrus räden, bie sied Wota, un fruach: "Leefst du mie?" De aundre Jinja wieren uk aula bie sied. Oba somewhat es doa soo, wan een Mensch hia spitz mau een Velangen, een Hunga haft no Jerajchtichkjeit, wan uk oppmessen deit, oba dee steit emma wada fresch opp un steit emma wada fresch opp. Dee Menschen, met dee kaun Gott waut doonen, met dee kaun Jesus Christus opp dise Ieed waut von moaken. Un lota, wan Petrus prädjen deed, bekjieeden sikj 3000 Stekj en een Dach un leeten sikj deepen. Krakjt dee Petrus, waut soo foaken haud oppjemest. Weet jie waut? I don't care, aus Menschen sajen: "Ekj hab 10.000 Mol oppjemest, met dän es et nich to brucken." Oba ekj wull seenen daut Volkj fa Jesus jewennen. Mien Hoat schrich ut no Jerajchtichkjeit. Mien Hoat schrich ut no Leew. Mien Hoat schrich ut no waut de Menschen woaren Jesus Christus kjanen lieren. Un wan du uk soo aus dee best un du best soo foaken oppjemest, komm, woa wie gonen, woa wie ons aun Jesus länen, woa wie met am toop sennen un woa wie kjikjen, woo 2025 woat groote Dinja passieren. Fenstren sent op, de Däa es op, de Fensta es op, wua Gott sien Säajen kaun raufkomen, wua du woascht gonen, wua kjeen Mensch jleewen deit, daut du kaust gonen. Halleluja. Ekj saj, bat dis 20. Dach von Fausten un Bäden, ekj feel soo väl Energy en mie bennen. Ekj feel soo väl Krauft von Gott en mie bennen, de Heilje Jeist, daut dee woat dis 2025 groote Wunda un Tieekjens doonen, daut Menschen woaren seenen, wäa de läwendja Gott es. Halleluja. Un wan du eena von dee best, ekj well die vondoag sajen, sto fresch opp. Wan du best en de Akj nenjegonen, du hast wada fresch aunjefongen to supen, ekj hia jrod seenen, okay, Nomen von Jesus. Jo, du woascht fresch oppstonen. Dee waut eena waut de Drugs jebrukt haft, du woascht fresch oppstonen. Dee waut sajcht: "Ekj go emma wada trigj nenn. Ekj docht, dit wia äwa. Un nu jinkj ekj doa wada trigj nenn." Du waut doa emma wada sajen, es: "Ekj woa nich dit doonen", dan deist du daut. Vondoag es de Dach fa Frieheit. Daut sajcht en Johanes 8,36: "Wäm de Sän frie moakt, dee es werkjlich frie." Vondoag es de Dach fa Frieheit. Vondoag es de Dach, wua de Herr nenkjemt un deit dien Läwen shiften. Von wua du biem Grauf wieescht un nich wist, wäa du wieescht, wua du jinjst feschen un sädst: "Mie es aules en Ordnunk." Du kjemst no de Kaunt un Jesus moakt een Fesch reed un Jesus wiest die, waut hee fa die haft. Come on, somebody. Halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj dank die fa jieda eena, wäa dit horchen deit. Ekj dank die, daut de 20 Doag derch sent hia von Fausten un Bäden. Oba ekj kjikj nich no, waut hinja ons es. Ekj saj, dit, waut wie nu aunfangen doonen, daut kjikj wie bloos no die un wie woaren die aule Ea jäwen. Wie woaren die opphäwen, wie woaren die veharlichen. Bat dän Dach, bat du wada kjemst, Jesus. Halleluja, aule Ea, aule Säajen, aule Leew, dee traft die, Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. We praise you, we glorify you. In Jesus' name. I don't know, wäa daut hia aula feelen deit, oba ekj feel de Krauft Gottes, dee deit Menschen veendren. Un dit es waut de Herr mie zemorjes jäwen deed hia, wäa Petrus wia. Daut es wäa wie vondoag kjennen sennen. Wie kjennen emma wada oppstonen. Un lot mie dit sajen, dee 3000 Stekj sent fa die reed. Dee wellen sikj bekjieren. Du saust een grootet Woakj gonen doonen fa Jesus Christus. Halleluja. Lot et scheen gonen. Gott sie met junt. Wan jie dit Video jehorcht haben, sharet et wieda, wan jie jleewen, dit es wichtich, daut Menschen daut hieren kjennen, Menschen kjennen frie woaren. Un wan du west hieren, soo daut soo bosja dit wieda gonen, subscribe un like the channel, soo daut mea Menschen kjennen dit hieren. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Lot scheen gonen.